Kandidatu teste ba Austrália PALM nian, balu manipula hodi publika matéria teste iha média sosiál Facebook. Domingu loron 3 fulan Marsu ne'e iha Eskola Tékniku Vokasionál STV Munisípiu Aileu, koordenadór ekipa teste PALM, Mário de Jesus Salsinha informa, teste ba servisu PALM nian iha Austrália hahú ona dezde horisehik no kontinua iha ohin loron. Maibé teste ida-ne'e la iha influénsia kona-ba informasaun ne'ebé virál iha média sosiál. Kona-ba informasaun matéria teste ne'ebé bocor, sei entrega ba iha PCIC hodi halo investigasaun. Karik iha evidénsia, sei prosesa tuir dalan legál ne'ebé iha. Ohin loron ne'e, ita iha soal ka perguntas ne'e diferensa. Ne'ebé nia la iha pengaruh ida ba iha liga ho saida maka virál. Sin. Tanba ita seidauk hatene loloos katak ida-ne'e sai duni hosi teste ida horisehik nian ne'e ka, ou keta buat ne'e manipulasaun ruma, ita seidauk hatene. Ne'ebé ha'u hanoin iha evidénsia forte balu maka fó sai katak loos duni katak soal ne'e bazeia ba teste ida horisehik dia 2 nian. Ha'u hanoin ida-ne'e ita sei entrega ba ministériu ka ou ajénsia relevante sira, liuliu PCIC, sira bele halo investigasaun ba ida-ne'e. Hodi nune'e bainhira kalau iha evidénsia ne'e, ha'u hanoin ita prosesu tuir dalan legál ne'ebé iha. Tanba hanesan ohin ita seidauk hatene be. Mas normalmente ne'e, nia la iha influénsia ida ba ita-nia teste ida horisehik ka oin. Ya. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.